Cambiamos pin de carga, zoca, los parlantes y pantallas. Hacemos reparaciones y con garantía por si falla. Con los mejores precios y la mejor atención. Es un lugar seguro para su reparación. Si su pantalla está dañada, la cambiamos. Si su teléfono no carga, lo reparamos. Con nuestra atención solos nos recomendamos, pero gracias a mis clientes por su celular confiarnos. Si su pantalla está dañada, la cambiamos. Si su teléfono no carga, lo reparamos. Con nuestra atención solos nos recomendamos, pero gracias a mis clientes por su celular confiarnos.